Llyfr Glas Nebo, Darllen 18, stori Rowena. Dwi ddim yn gwybod lle i ddechrau, felly am hwn i fod... Dwi ddim wedi arfer sgwennu. Dwi heb wneud ers blynyddoedd, yn arbennig yn Gymraeg, ond dwi'n dechrau teimlo'n... Mae hi'n dywyll iawn heddiw, a mae'n gwneud i mi feddwl fod... Dwi wedi trio sgwennu pethau i lawr o'r blaen, ond dydy o byth yn gweithio. Dydy o byth yn teimlo fel oedd pethau go iawn pan dwi'n ei darllen o nôl i mi fy hun. Mae'n teimlo fel petai o wedi digwydd i rywun arall, mewn byd oedd dim yn fyd go iawn. Ac mae yna gymaint o eiafau wedi mynd heibio ers y terfyn, felly dwi ofn os nad ydw i'n ei sgwennu fo rwan. Na i byth. Mi ddigwyddodd o'n sydyn, y terfyn. Waeth i mi ddweud rwan, rhag ofyn i chi cael eich siomi. Dwi ddim yn gwybod yn union beth digwyddodd. Roedd Siôn wedi bod yn yr ysgol. Y finnau wedi bod i'r gwaith. O'n i'n gweithio mewn siop trin gwallt yn y pentre, yn torri gwallt hen ferched a phlant bach rhan fwyaf. Byddai'r merched ifanc a chanol oed yn mynd i salon yn dre. Ond ro'n i'n hapus, achos ro'n i ddim yn gweddu'r salons crand, ac roedd Gyda, oedd pia'r salon, yn gadael i mi cadw oriau ysgol fel mod i'n gallu bod wrth y giat i nôl Siôn bob dydd. Weithiau, os oeddwn i'n brysur, byddwn ni'n mynd yn ôl i'r siop trin gwallt wedyn, a Siôn yn eistedd ar un o'r cadeiriau wrth y sinciau golchi gwallt, ac yn siarad yn hen ffasiwn efo'r merched. Roedd yn gwybod sut oedd cael pint boeth allan ohonyn nhw, a bydde Gyda yn cadw crisps a penguins yn y cwpwrdd bach o dan y sinc, yn arbennig ar ei gyfer o. Ffein oedd Gyda. Wedyn un diwrnod, mi ddaeth y newyddion ar y radio. Roedden ni wastad yn gwrando ar y radio wrth weithio. Fod yna gwbl o fomiau wedi cael ei gollwng ar rai ddinasoedd mawr America. A dyma fi a Gyda yn codi'n pennau a sbïo ar ein gilydd dros benna'r hen merched. Ac ar ôl gorffen fy leidi i, dyma fi'n dweud wrth Gyda mod i'n teimlo beth yma, a mi ges i'r prynawn i ffwrdd. Roedd hi'n gwybod mod i'n dweud celwyddau, ond roedd hi'n nabod fi'n ddigon dda i wybod na faswn i'n gadael heb reswm. Dyma beth wnes i. Cerdded trwy'r pentre a gofyn i Mei yn y garej am gael llogi fan transit. Gyrru i Tesco Bangor, oedd yn dechrau llenwi efo pobl fel fi mewn panig. A dyma fi'n prynu pob bwyd sych oedd ar ôl. Chickpeas, a ffa, pearl barley, llwyth o reis a wahanol fathau. Sacheidiau mawr ohonyn nhw. Gymaint o tabledi lladd poen ag y medrwn ni. Oedd dim yn lot rhag ofn mod i'n ei prynu nhw i ladd fy hunan. Mynd i B&Q i brynu llwyth o geriach. Na oedden ni angen nhw. Hoelion a sgriwiau batteries, 2 fflachlamp wind-up, sheets mawr o blastig, barbecue. 2 polytunnel a llwythi o hadau. 2 goeden y falau, roedd hi'n wanwyn. Fforch arddio a raw, gwenwyn llygod. Ar y ffordd adre, wnes i biciad i Spar i brynu cwpl o Freddos i Siôn. Dyma fi'n mynd adre a dadlwytho bob dim i'r garej. Mynd i'r tŷ ac argraffu llwyth o stwff o'r we. Sut i wneud trap dal cwningod. Sut i dyfu llysiau. Hen foddion traddodiadol roedd rhywun yn gallu ei dyfu yn yr ardd. Pa planhigion gwyllt oedd yn saff i'w bwyta. Sut i weithio allan os oedd dŵr yn byr. Ac wedyn, dyma fi'n mynd nôl i'r pentre i fynd ar fan yn ôl. Ac i nôl Siôn. Dyma fi'n piciad i Spar i nôl mwy o tabledi lladd poen. Roedd pobl wedi clirio'r lle o fwyd tin
ond roedd yna cwpl o pizzas yn mynd yn rhad, felly brynais i reina hefyd. Yn ôl yn y siop trin gwallt, a Siôn yn brysur efo'i ffredos, mi wedais i wrth Geina, gewch chi ddod i fyw efo ni? Gwenodd hithe, hen wen fach dyn, nad o'n i wedi gweld o'r blaen. Tiw, Annwyl, paid y gor ymateb Rowena, fyddan ni'n iawn. Roedd hi'n brysio llawr, a'r blew bach llwyd fel gorwel dros y leino. Iawn, ond os fydd angen, dewch i fyw efo ni. Cliriodd Geiner ei llwnc, fel petai'n trio cael gwared ar y geiriau oedd yn bygwth dianc oddi yno. A dyma hi'n gorffen ei chlai, a mi gawson ni paned, ac roedd y siop trin gwallt yn teimlo fel y lle mwy saff yn y byd. Dwi ddim yn cofio beth wnaethon ni ddweud wedyn, ond dwi'n cofio cyn i Siôn a finne mynd, mi ddwedodd hi, ti di bod yn dda iawn efo fi, Rowena. A finnau ddim yn ddeall, a mae hi oedd wedi edrych ar fy ôl i ers i mi dechrau gweithio efo hi. Roedd bob dim yn normal am ddiwrnod neu ddau. Roedd Siôn yn dal i fynd i'r ysgol a finnau'n dal i dorri gwallt. A'r stôl yn y garej yn dechrau teimlo'n wirion, a finnau wedi mynd i ddyled i'w brynio. Ac wedyn, un bore, wrth beintio lliw ar wallt rhyw hen ddynes, mi ddiffoddodd y trydan. Y radio'n tyweli a blwydd o "Bloody hell, be rwan to?" gan y ddynes dan y lampau. Yn wahanol i'r arfer, wnaeth o ddim dod yn ôl. Roedd rhaid i mi olchi gwallt y ddynes efo dŵr oer, a hithau'n cwyno am ei bod hi newydd dod dros dos o annwyd. Iawn mi bicio draw i'r ysgol, rhag ofn fod y trydan wedi mynd yn fanno, gofynnais i Geina. Waith ti fynd adre am y diwrnod, atebodd Geina. Bydd rhaid i mi gau os na ddaw'r trydan yn ôl. Roedd plant yr ysgol allan yn chwarae, a mi wnes i sefyll yma am ychydig yn gwylio Siôn. Roedd e'n smalio bod yn awyren, a dau o'i ffrindiau fo yn gwneud yr un fath, ei frichiau allan bob ochr iddo, fel taso fo ar groes. Fe aethon ni adre. Ddaeth y trydan ddim yn ei ôl. Yn y dyddiau cyntaf, ro'n i'n disgwyl amdano, ond wedyn rhywsut, gwddwn na fyddai'n ddychwelyd. Holodd Siôn pryd y byddai'n amser mynd nôl i'r ysgol, a mi atebais i nad o'n i'n siŵr. Dwi'n galed, dwi'n meddwl. Weithiau dwi'n meddwl am bwy o'n i o'r blaen. Rowena. Yn smart ac yn dlws ac yn trio hyd i wenu ac i wneud fy ngorau glas. Y colir a'r straightners a'r paent y wynedd. Y finna wedi bod ar ddeia tes ro'n i'n 12. Dwi bellach yn denau ac yn gyhirog ac yn flynedig a blin ac yn poeni o hyd. Dwi heb wisgo colir ers 8 mlynedd, a mae gen i wallt gwyn, mod i dim ond yn 36.